Fi yw fiolo a dwi'n edmygu angerdd a chanu neu ceisio canu. Fi yw Billy, nag i fi wneud i chwarae gitar with basic. Mae Dan Harris, y bassist, a mae Joey Robbins o drums. Es i ar trip yr Eidal da fiolo a athyn ni Venice. A nathon ni prynu gitar acoustic, neu cheap na, a o'n i wedi dechrau bysgo yn Venice. Oedd e'n hygol, really, achos... I talu band efo gitar i unan. Syndod, really, ffyn o Eidelwyr yn Venice sy'n fans mawr o Llygu Llwyd. I fi, o ran bandiau Cymraeg, bys ni'n gweud, dylanwadau mwyaf bys y ran raf yn cyrff, Ffug Coffi Pawb, a pryn i'n methu unrhyw beth gyda Griff yn ffeitio yn y fe, bydd arall. Mae Sensegur, gyda'r sort of tawel am ychledig. O'n i'n hoffi annos y brydion fyd, a gyda o ran y motif, o ran geiriau, mae definitely datblygu a tyma hyn o'r tystion yn dylanwadau fi. O'n i ddim yn gwybod lot beth i gyda'r Cymraeg cyn dechrau band, so mae di agor llyged fi i load o bands. Mae nhw jyst i blo fi ffwrdd. Fi ddim yn gwybod oedd siw gymaint o bands wych i gael yn Cymru. Mae'r competition da ni. Beth sy'n wych rili wedi bod mewn band Cymraeg fel hyn, o'n i'n meddwl, yw bod i cerddorion a fel bassist ni sydd ddim yn gallu medru'r Gymraeg, mae'n gallu cyfrannu i ddiwylliant Cymraeg. Mae'n greit bod cerddoriaeth achos mae fe'n iaith rhyngwladol, ti'n meddwl gallu dod y pobl â'i gilydd i wneud cerddoriaeth as wrth i'n meddwl yn greit. O'n i yn band oedd yn gwneud lot o covers a stuff, a o'n i ddim wir yn mwynhau hwnna, achos fel yng ngeiriau Henry Rollins, there is nothing cool about a cover band, so o'n i'n meddwl, reit, a ni'n dechrau gwneud stuff, a oedd bwyddo'r bandiau fi'n cael sy'n cyfle hynod o wych, a dwi'n sy'n mor fwys bod fath beth yn bodoli, really, ac mae'n rhoi cymaint o siawns i bandiau newydd dechrau, so nathon ni bwyddo'r bandiau, a yn ffodus iawn, nathon ni ennill phone vote rhywsut. I suppose mae'r enw o y Ffug sort of yn dod o fath o stuff fel dwi ddim rili'n teimlo ddim fel sort of fi'n ddim heiddi ond dwi ddim rili'n teimlo fel cantor neu rhywun sy'n mewn band really dwi sy'n neud stuff a dwi ddim yn teimlo'n heiddiannol I suppose dwi ddim yn teimlo'n bod hwn i gyd bach yn hoax a bod chi ddim rili'n real fel mae rhywun wedi talu criw camraidd o draw i siarad â fi a gwrando ar crap fi so mae'n neis, I suppose, so dwi'n just mwynhau siabrau yma. Ie, a mae dad fi'n Saeson hefyd, so mae yn enwau fe y Ffug sy'n sefyll am the 4 effing ugly gits sy'n swt o band eitha dda, fod yn onest.